Abafundi bawamise ngqi amaziko emfundo ephakamileyo kweli ngelikhalazela inkqubo yenkxaso-mali yabafundi i-NSFAS nomba wokugxothwa kwabafundi abanamatyala amadala. Abafundi bafuna ukudibana nomphathiswa wemfundo ephakamileyo uGqirha Blade Nzimande yaye bafunge bamunce intupha ngelithi baza kuqhubela phambili noqhankqalazo lwabo de zihoywe izikhalazo zabo. Ukanti imo ibiyazolileyo ngalentsasa kwidyunivesithi yaseWits neyase-UJ eRhawutini nangona iinkokheli zabafundi izolo bezithe ziza kuqala apho beziyeke khona namhlanje. Umfundi wasetyhini odutyulwe eBramfontein izolo kuthiwa uchacha kuhle esibhedlele. She's recovering quite well. I spoke to her in the morning and she said she's doing quite well. She said it doesn't seem like there are no long-term injuries inflicted, but however, she suspects that they will be operating her tomorrow. But at the moment, she's still in high spirit. She's chanting that we must still continue with the war and that our demands will be met. Ukanti abafundi bebesaqokelelana kwi-main campus yedyunivesithi yase-UJ ngalentsasa yaye bengekacaci ukuba iza kuthini inkqubo namhlanje. When it comes to these events, you can't really say which direction it goes until the course of the day. So dynamics during the day, they dictate. But I can say that towards the end of the afternoon, there will be some kind of activity. But the numbers I cannot say. But due to yesterday's mobilization, I think it's fair to say we can expect even more numbers and even a more bigger contingent of security forces. Kusenjalo bekutyalwe amapolisa kuzo zonke indlela eziya kwicampus yaseMahikeng yedyunivesithi yaseMntla-Ntshona. Abafundi bebevale indlela ezingena kule dyunivesithi betshisa namatayala ngalentsasa. Le dyunivesithi ikhuphe umyalezo wokuba abafundi baphume baphele kumasango ayo, kodwa iinkokheli zabafundi zithi abafundi abayindawo. We have received an SMS stating that the campus is closed. Students should vacate the campus. We are rejecting that as the student command. We are going to defend them with our life if needs be. There is no student who's going to vacate the campus tomorrow by 2 o'clock. We've got students who come from as far as Zimbabwe, as far as Nigeria, as far as KZN. Where are they supposed to go? Our university must not hide behind SMSs and so claimed debts. They must come out and deal with issues and clear our students, and our students must register. They must not come with fabricated things of saying they're owing what amount of money. Le dyunivesithi yaseMntla-Ntshona ithi ityalwa ngabafundi isiqamali esi-194 million.